ברשות דער רב, ברוכים הבאים בשם השם. אונז האמיר די גרויסע און געוואלדיגע זכיה אז דער ראש ישיבה איז געקומען צו אונז דא אין די חדר. פילטס אן ענקערע נפש, ענקערע נשמה, מיט תורה, מיט תפילה, מיט מעשים טובים, מיט מידות, מידות, אזוי וויכטיג מידות, ספרים שטייט מען רופט דאס אן מידות, מידות טובות, ווייל דאס מעסט די מענטש, פונקט ווי מען מעסט א מלבוש, מען וויל וויסן וואס יענער איז, נישט קיין חילוק וויפיל תורה ער האט געלערנט, די מידות זיינע, די התנהגות זיינע, די וויתור וואס ער קען מוותר זיין, די התגברות וואס ער קען מתגבר זיין. זאל די אייבערשטער העלפן טאקע די מקום קדוש וואס די רביס האבן געגרינדן זאל קענען זיך ווייטער ווערן גרעסער און שטערקער אין רוחניות און גשמיות, און ס'זאל זיין טאקע לשם ולתפארת, נחת רוח פאר די עלטערן דא, און נחת רוח לאבינו שבשמים. אונז האבן היינט די זכיה אז דער ראש ישיבה איז דא מיט אונז, און דער ראש ישיבה, און אז מ'איז זוכה אז מ'האט א צדיק, א גוטע איד, וואס איז מעורר די הארץ מ'זאל נישט פארגעסן פארוואס מ'איז געקומען דא אויפן וועלט, אונז האבן א תכלית אויפן וועלט, אין שמחה אלא בבשר, ס'קומט א אידיש קינד און ער הייבט זיך אויף פון די פליישיגע תאוות, ער הייבט זיך אויף פון די פליישיגע וועלט, און ער הייבט אויף זיין גוף צום אייבערשטן, און דאס ברענגט א שמחה צו די רבונו של עולם. איש שלא מדעת, מ'איז זיך מייאש, פשט פון מ'האט נישט ריכטיגע שכל, א איד וואס האט שכל איז זיך קיינמאל נישט מייאש. מצב, ס'דא א מצב פון א פארלוירענע זאך, זאגט א מענטש, איך האב שוין נישט קיין כח צו, איך האב שוין נישט וואס האבן, האט די תורה געזאגט, ער ווערט, אדער ער ווערט אויס באלעבאס, אדער מען מעג עס נעמען, אבער דא דעות. אבער דאס איז א יא לומדישע סוגיא. איך בין געווען א קינד, מ'האט געלערנט אלו מציאות האט מען פארהיפערט איש לא מדעת, מ'האט געהאלטן אז ס'איז צו צו טיף פאר קינדער, אבער גרויסע בחורים קענען דאס לערנען, קענען פארשטיין. וואס מ'האט שוין געטון אין חדר. מסקנא נישט. אפילו אויב מ'האט באמת געמיינט מקדש זיין. יא? פארוואס? מ'האט דאך געמיינט. די הענטעלעך דארפן אויך זיין ידיים מוכיחות, מ'דארף מאכן מיט זיי נאר גוטע זאכן, נישט שלאגן און נישט נעמען זאכן וואס מ'טאר נישט, אויך זיין מוכיח פארן אייבערשטן. טייטש רחמנא שבתאי אז א איד איז משועבד מיט א זאך וואס דער אייבערשטער האט געזאגט איז ביזן סוף אינגאנצן אזוי ווי אשר עשוך. ביידע איז כשר צו פסול? שאלה דמשה איז פסול. וואס הייסט א שאלה דמשה? משה האט געמאכט א שאלה? חס ושלום. ס'איז געווען די צייט פון משה. אויף וואס רופט מען עס אויף משה? משה האט עס נישט געטון. שוין טייערע קינדערלעך, לערנטס חומש, תורה, תורת השם, וועטס מצליח זיין, וואקסן תורה און יראת שמים. וואס הייסט די מסכת יומא? וואס הייסט עס יומא? איינער קען זאג זאג. אה, איין טאג. יום כיפור די חשובסטע טאג. ימים יצורים ולא אחד בהם יום כיפור די הייליגסטע טאג. יומא איז די ריכטיגע צאל. יומא יומא איז די ריכטיגע אויסדרוק. דאס איז די טאג אויף דעם ווארט מען זאל זיך מכפר זיין די עבירות און מצליח זיין אין תורה און יראת שמים. לערנט חיי שרה שטייט אויף די וועלכע פרשה לערנט מען? חיי שרה שטייט דארטן אז שרה האט געלעבט אדער שטייט ווען זי איז געשטארבן? כהן שדעתו יפה. ווער האט באשאפן די וועלט? אייבערשטער. זיכער. און מען דאנקט אים יעדע טאג ווען עטס שטייטס אויף געבט עטס א דאנק די אייבערשטער. וועלכע ווערטער זאגט עטס? וואס זאגט עטס יעדן טאג? מודה אני, יא, אידישע קינדער געדענקען אז ס'דא א רבונו של עולם. און מען דאנקט אים, זאלט עטס וואקסן אין תורה און יראת שמים. ארייננעמען תורה און יראת שמים אין די קינדער. אלע זיין געבעטן. וועלכע איז די קלענסטע אות? יוד. ווי איז דא אסאך אידן דא אין די כיתה? יעדע איינער איז א איד, יא. מ'איז נישט, מ'קוקט אויס קליין אבער מ'איז זייער זייער גרויס, א איד איז זייער א גרויסע זאך.